A hi nge amen. A hi tshiteni bava emixweni wa tingana, emixweni wo ka wu nga tsakisi, kambe Xikwembu ku tshemba ka hina ku le ka n'wina. Bava na khongela ku ri Xikwembu ka xiphemu xihi ni xihi a ku ve n'wina la nga ta nghenelela. Ni alela matimba wahi ni wahi ya nala hi ndlela yihi ni yihi hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Baba Xikwembu, I command order, I command the angels to come and monitor every movement of whoever. In the name of Jesus, my Father, I thank you. I bless you. And Daddy, we thank you, Lord, for being in our midst. And I pray that God let everything run smoothly. Whether the devil likes it or not, let your will be done. In Jesus' name, I pray. Amen. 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 Hi rhandza ku khensa ku pfuleriwa hi xikhongelo. Hi ta aka xiyenge number 2. Leswi ni nga tsundzuxaka swona ka nkarhi wa sweswi, tifoni hi toloverini ku ri hi tshama hi timini loko hi ri ka ntirho wa muxaka lowu. Kasi xin'wana hi ta kombela leswaku ri loko hi ta vulavula tanihiloko ku ri siku ra Sonto, hi nga ta hundzela kun'wana etikerekeni, hi ba tinhloko ta timhaka. Kambe hi nge vuli ku vanhu va nga vuli leswi va vulaka swona, kambe va ba tinhloko ta timhaka hi twa timhaka leti va vulaka tona leswaku hi ta kota ku fika kahle emakumu hi ku hatlisa. Eka programe ni ta teka hi vambirhimbirhi kumbe vanharhunharhu hi ku languta leswi hi nga ta va hi karhi hi fambisa swona, hi vulavurisa swona. Swin'wana na swin'wanyani ni ta swi vula loko hi karhi hi famba, na ku na pfumela ku tsundzuxiwa eka ku fambisa ka ntirho lowuwani. Nkarhi wun'wana na wun'wana hi lava swi nga fanela ku va va ni tsundzuxa. A hi yeni mahlweni. Hi ta ka xiyenge number 3. Laha ta kuma rito hi va ndyangu, hi kokwani Yuza, ivi ku tlhela ku ta number 4 hi vikela hi Sesi Nelly Maluleke ni nga yimangi. Se ni ta va hi pfunaka hi music, loko munhu a ze a khoma mic va hatla va tima leswaku hi ta kota ku famba hi ya emahlweni. Music a wu ti va karhi va ta va kokwani ivi ku ta va Nelly. Oh hallelujah, nkateko au Yesu, oh yeah. Mi xeweta, a ni nge yi swiyenge swa n'wina hi ku heteleni hi te hi ntirho. Amukela ni karhi ni nga tsakangi ngopfu, ni nga swi tivi ku ni ta vula mara swa ni boha. A ku na lexi ni nga xi endlaka. Swa lexi nga kona i ku loko leswi humelelaka endyangwini wa papa, a ni swi tivi ni ta ku yini, mara a swi bohi ni fanele ni vula swona. Swi hundzini emoya, a hi pfumeleleni wu hundza, mara a minkarhi leyi taka loko hi ri na problem a hi tshameni ndzeni ka yindlu hi vulavula, hi nga hlekisi hi vanhu. Ni ta vula ku hinkwenu hi ni nga haleni hi amukelekini, a hi tirheni hi tindlela hinkwato. Lexi nga kona i timhaka ta ku loko hi lava ku boha tichayi, ku na muti lowu hi nga langutana na wona, lowu ni nga wu languta laniwani, ni nga nghena kona wa xinuna na lowuya na lowu i muti wun'we. Hi nga disturb lava nga laha mapotweni, hi ku xinghana xa kona xi xin'wana ku halaya va nga kona, so hi nga va disturb. A hi tirhiseni leswi sweswi swi nga hala, ku tikomba ku ri ka vamakhelwani, mara le ka vamakhelwani i muti wun'we. So eka sweswo ni ta vula ku n'wana loyiwani, hambileswi ku nga se ku ka nga se vekiwa nkosi ku hi tele yini, a mi se swi tiva, mara ni ta vula ku n'wana loyiwani, hi ku ya hi mina, a ka vatukulu va ka Yingwani hinkwavo i munhu loyi a ni kota kumbe a ni n'wi kota. Hambi no va ni ri kule njhani, a swi kota ku ni welela, "Kokwani Dala, ni ri kule, yimani mi xeweta." So na sweswi a ni swi tivi ku ni fanele ni ku yini, mara i ku a ni nga lavanga ku yima ka xiyenge xo khensa, xo amukela. Ni lave ku yima ka xiyenge ni kota ku vulavula hi yena, mara hi mhaka ku a ku se vekiwa nkosi, hambi swi byeriwa nchumu, so a ni nge yi he ni nge yi mahlweni, hikuva ni vaviseke hi tindlela hinkwato leswi humelelaka la phakathi ka ndyangu ku tlhela ku inkomu. Haleluya. Ni xeweta vafundhisi va mina va kerekaka Magoro hi vito ra matimba ra Hosi ya Yesu Kreste. Haleluya. Ni xeweta na vafundhisi hinkwavo lava nga kona laha hi vito ra matimba ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Haleluya. Ni xeweta na vakhandli va nhlonge hinkwavo hi vito ra matimba ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Haleluya. Haleluya. Ni rhandza ku khensa Xikwembu ka hinkwaswo xi nga ni endlela swona. Ni vona xi ni endlele swa matimba swa ku hlamarisa, swi tlhela swi hlamarisa na tiko ku tlhela ku paluxeka na vanhu. Haleluya. Ni se ni rhandza ku khensa Xikwembu hi swona. Haleluya. Ni vone xi ni komba valala va mina, ni vone xi ni tirhela ku sukiseni ntirho lowu sungurini. Haleluya. Ta kombela ku basisa swin'wanyana nyana hambi va nga ri kona n'wina mi nga kona mi ta ya mi ya va byela. Haleluya. Leswi swi chumayeriwaka laha hi leswi mina ni believe-aka swona ehenhla ka n'wana wa mina. A ni langheriwi ku mina ni fanekele ni chumayelela hi vamani. Leswi chumayeriwaka laha hi leswi swi lava, hi leswi mina ni pfumelaka ka swona. Mi ya va byela loko ku ri ku a va kona. Loko ni nga ngheni emutini a swi bohi ku munhu ni n'wi byela ku swa mina swi fanekele swi endlisa ku yini. Leswi mina ni lavaka swona ku fanekele ku endleka swona hi n'wana wa mina. Hambi vo Yesu u vuya ka machonisi ni nge ngheni mina. Leswi chumayeriwaka laha leswi mina ni believe-aka ka swona. A na ngheni ku ni fanekele ni nghena kwini kumbe ni fanekele ni nghena kwini kereke. Mina ni nghena kereke ka Magoro ende n'wana mina ni fanekele a lahle hi kereke ka Magoro. Munhu a nge chuzeli ku ni fanekele ni endlisa ku yini. Ni endlisa ku yini hi n'wana wa mani? Hi ku i n'wana wa mina. Mina ni endla leswi swi lavaka hi mina hi nkarhi wa mina. A chuzeriwi swilo mi ya va byela va kwale, mi ya va byela va kwale ka machonisi, mi ya va byela va ka Jenje ku ni vurini. Haleluya. A hi ndzeni ka sweswo. Se ni la ku vika nkosi. Ntlhela ku i sungule ku twa ku vava ku ri Saturday. Swilo leswi a swi te hi nga ku i nyongwa. Loko swi ta hi nga ku i nyongwa ivi a phalaza a tlhela a tlilineka and then hi Monday a va a ri kahle swinene futhi a tlhela a jikajika na kwalawani. Se loko ri xela Tuesday a ku i panda hi nhloko. Loko a panda hi nhloko and then n'wi khongelela, loko ni n'wi khongelela Xikwembu xa mina xi n'wi pfuna a ku nhloko yi miyerini ivi ya a tlela. Loko a tlela ivi ya rixa nampundzu ni pfuka ni n'wi swekela mukapu. Loko ni n'wi swekela mukapu ni n'wi nyika a dya. Loko a dya ku mhani hi mhaka ku tola a ndlela kahle mo ni ya wisa mo ni wisa nyana ni ku okay mina ni ri ku hlantsweni ka wacheni ku mina ni ta ni rhandzi hala ku hlantsweni ka wacheni mara ta va ni khe ni ku cheka and then nkarhi wolowo ni va ni khe ni n'wi cheka ni va ni khe ni n'wi cheka ivi n'wana wa mina a ya a karhi a cinca a ya a karhi a cinca mara ka hinkwaswo ni khensa Xikwembu xa matimba hinkwawo lexi xa swi tiva ku xona xi swi endlise ku yini ende xa swi tiva ku ya mahlweni xi ta ni kotisa ku yini. Hi yo mhaka ni xi rhandza ku xi khensa ende xi ta va Xikwembu xa mina hi laha ku nga heriki na namuntlha xa Xikwembu xi ri so. Se ni rhandza ku xi khensa ka ntirho lowu xi nga wu endla ku sukisela vhiki sungurini ku ya fikela ka siku ra namuntlha. Se hi yo mhaka ni rhandza ku xi khensa Xikwembu xa mina hikuva ni xi vone xi ni tirhela ni le ka xiyimo xa so, ni xi vone xi ni tiyisa ni le ka xiyimo xa so. Se ni twa ni rhandza ku xi khensa swinene. Ni khensa na vafundhisi va mina ku va kha va ni sapota hi tindlela ta ku hambanana. Ni khensa na hinkwenu ku va mi kha mi ni sapota. Se no twa ni rhandza ku la ku khensa swinene ka Xikwembu xa mina hikuva ni vone xi ni komba tintswalo swinene, ni vone xi ni tirhela ku sukisela ntirho wu sungurini. Haleluya. Se ni twa ni rhandza ku khensa Xikwembu ka hinkwaswo leswi nga endleka na xi khensa. Hambi ni n'wana mina a nga ha ri kona Xikwembu na xi khensa hikuva i Xikwembu xa mina. Haleluya. Hikuva ni tsakisi ku xi swi pfumelerini ku swi endleka ende Xikwembu xa mina lexi mina ni xi khongelaka Magoro na swi ta ku xi nge miyeli xi ta teka action ende xi sungule ku yi teka tolo action. Ni xi vone mina xi tirha tolo ehenhla ka valala va mina. Haleluya. Se ni twa ni rhandza ku xi khensa swinene hikuva tolo ni xi vone xi tirha ehenhla ka vutomi bya mina. Ni vone valala va pfuka that's why ni ku bisiwa nghoma leyi. Ni vone valala va pfuka va yima va nga swi tivi ku leswo a swi twisi ngabuka va nga swi tivi ku endleka yini hambi a vo dinga ku hi nge swi koti na and hi swi kotini. N'wana mina namuntlha i ya ku vekiweni a vekiwa endlwini ya yena yo hetelela. And then na mina na ha ta ya mahlweni. And then ha ta va neli wa luya ni n'wi tivaka. Ni nge cinci. Haleluya. Se no twa ni rhandza ku khensa Xikwembu xa matimba hinkwawo lexi xi nga ni tirhela, lexi tolo ni nga xi vona valala va pfuka loko ku hlayiwa rito. Haleluya. Ni vona rito ri va tlhava. Haleluya. Se ni twa ni rhandza ku xi khensa Xikwembu lexi kotolo ni xi vona xi ni tirhela. Haleluya. Se na xi rhandza ku xi khensa, ta vuyela hansi hi vito ra matimba ra Hosi ya Yesu Kreste. Oh hallelujah, nkateko hawu Yesu wamatimba oh yeah. Awusukume nje unyakaze kancane woze awu Hallelujah. Hi khensile lava nga suka. Hi ya ka number before ya kwalano lava leswaku voningela va ri loko munhu a ta haleni a ta vulavula a yimisi sweswi ni nga yimisa swona, a yima mahlweni ka tafula ku a huma a vonaka kahle. Ve ri hi nga languta hala, hi nga languta hala, mara i yima mahlweni ka tafula. A hi yeni mahlweni. Hi ya ka number 5. Hi ta kuma matimu hi nsaseko. Hi khoma na number 6 rito hi vamakwavo Vukosi Maluleke risimu. Ndzi rhandza ku mi xeweta hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. La nga yima hela mahlweni ka n'wina i Maluleke Nsaseko, tanihileswi va nga mi byela leswaku ku ta yima Maluleke Nsaseko a hlaya matimu. Matimu ya mina Nhlaluko Thesa, ndzi velekeriwile hi ti 21 ta September 2004 etikweni ra Babangu. A ndzi ri n'wana wo sungula wa ntombi ya Neli Maluleke. Ndzi sungurile tidyondzo ta mina eBabangu Primary School laha ndzi nga pasa ntangha 5 hi lembe ra 2017. Ndzi yisile emahlweni tidyondzo ta mina eVutlhari High School laha ndzi nga pasa kona ntangha 10 hi lembe ra 2023. Ndzi siya mhani ku nga Neli Maluleke na makwavo wa mina ku nga Nhlavutelo Kubayi. Ndzi ta etlela hi ku rhula mina ntombi ya Neli. Inkomu. Ndza mi xeweta hi vito ra matimba ra Hosi ya Yesu Kreste. Amen. Before ni vulavula a ni ta ku vamakwenu wa mina hinkwavo va tshunela. A ni makwenu ni ri nexe. Hallelujah, nkateko hawu Yesu wamatimba oh yeah. Awusukume nje unyakaze kancane woze awu. Okay, hi tele A swi na mhaka lavan'wana va kona kusuhani va lava nga kona va lunghile. Mina hi mina Vukosi Maluleke ni sesi wa Tessa. Tessa i n'wana mantsongo. Before ku va na Tessa i xitulu lexiya a ku ri xa mina ni kurise hi mantsongo Neli na mantsongo Manana. Se namuntlha ku va ni yima mahlweni ka n'wina ni vulavula hi Tessa swa ni vavisa swinene hi mhaka ku ka nhlayo leyi a yi ri kona ya vatukulu va la mutini kumbe ka nhlayo ya vamakwenu wa mina hi sala hi kha hi xota. And xin'wani lexi ni vavisaka ngopfu before ni vulavula hi yena i mhaka ya ku swa la mintini hi mhaka ku loko se swin'wana swi endleka ma hi kholela. Sorry vakokwana wa mina na vamhana mina na hinkwenu n'wina mi nga kona ni twa ni nga khomekangi kahle hi ntukulu la and mi hi amukerini mo ku hi nghena hi tshama kwala mara loko se xiyimo xi va kona ma hi kholela mi ri hi ya kwini tanihi vatukulu va n'wina kumbe tanihi vana va kwala mutini hi ku hina hi tiva ku ri kwala ka hina. Na hundza ka sweswo. Nhlaluko ku ri n'wana wa ku lunga leswi mina ni swi tivisaka xiswona tanihi sesi wa yena a phungela ku fana na mina swa normal sweswiya swa ku n'wana un'wana na un'wana loko fika nkarhi waluwa wa phungela mara a ku ri n'wana loyi loko wo n'wi khuza a nga ta ku hlamula back ku komba ka ri na respect. A ku ri munhu wo tshama a ri ku hlekeleleni swinene a rhandza ku ni chiza hi mhaka ku a ku tate Vukosi ni ku yi mi nga ni vitani swa tata ni swi lavi ni lava ku i ku sesi. Se every time loko a ni vona a make sure ku wa holela a ni vitana hi reriya ra tate Vukosi ku na lavan'wana va ze va swi twa ku luya ngo a nga swi lava ku vitaniwa tati hi luya. And then xa vumbirhi a ku ri munhu wo rhandza ku ni chiza ku ka mina a wu ni lombinyana xiguxani ni ta bomba ni fana na wena hi ku ni believe a ku ri munhu wo rhandza swilo swa kahle ku fana na sesi wa yena. So ku vulavula ntiyiso ni vaviseke swinene hi rifu ra n'wana mhani. Ever since siku leriya a nga lova hi rona a ni hlangahlanganini until ndzi ni vuya kwala. And it was a bad day for me mhaka ku laha ni tirhaka kona ni fowuneriwini nampundzu va ku at least tsutsuma ta ntirhweni ku na swin'wana swi nga humelela. Loko ni fika ni kuma ku one of the colleagues ta mina u ti tiva ri ntirhweni. So hi ku ya hi mina it was just another sign ya ku komba ka ku ri na swin'wana swa bad leswi a swi nga ri kahle kwala kaya. Se ni ta ku ka sesi n'wana mhani nkarhi wa wena wu fikini famba wisa u ya rungula mhani u rungula na vakokwani wa hina moya wa wena wu etlela hi kurhula. Inkomu. Amen. Amen. Ya aka item number 7 na 9. Number 8 i canceriwini. Number 7 rito hi va malume mufundhisi Maluleke. Number 9 rito hi vatswari mani Rosie Maluleke. Risimu to karhi va ta emahlweni. Nakhensa mufambisi wa ntirho na ku yimela rito hi va malume. Ni khensa na n'wina hinkwenu mi nga ta mi ta hi sapota kusukela loko ku ve na ntirho lowu. Ingaku swi nga ka swi nga endleki la ka Maluleke ntsena, mi nga swi endla hinkwako ka mindyangu hinkwayo loko swi ta va swi humelerile. Inkomu. Haleluya. Na mi xeweta hinkwenu hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste, amen. Ni xeweta vafundhisi hinkwavo hi ku hambanahambana ka tikereke ta voho. Mina ni nga yima lani hi mina Rose Maluleke, mhanuhulu wa Nhlaluko. Ni yima ni ri karhi ni twa ku vava lokukulu ngopfu hi ku a ha langutele leswikulu aka Nhlaluko. A karhi a phungela a ri n'wana, mhaka leyi tsakisaka yena i ku a karhi a ya exikolweni, leswi kombaka ku ri ku humelela a ku ta va kona. Ni tlhela na ku vula marito lama aka n'wina hinkwenu, Nhlaluko a ngo mhani. Maneli ni khensa Xikwembu i le ka ndhawu ya right. Khomelela n'wana mhani hambi swi tika. Yesu Kreste i ta tshama a ri hosi hi masiku hinkwawo. Xiyimo xi ri kahle xi nga ri kahle wa ha ta va hosi. Ku karhi ku riliwa ku tsakiwile ku ri njhani, Yesu Kreste hi yena a nga hi fela exihambanweni. Se Nhlaluko n'wana wa mina, famba i ya etlela hi kurhula. Moya wa wena a wu yi wu ya wisa hi kurhula. Ni la ku vula leswiwani, a ha ri ntsongo ngopfu. A ni nga naveli ku nga va mina ni yimaka mahlweni ni vulavula hi Nhlaluko. A ni navela ku nga va Nhlaluko a yimaka mahlweni a vulavula hi vakokwani wa yena, hi ku munhu i fane a kula, mara swi vula ku nkarhi wa yena a wu herile. Xikwembu xi pfumerile ku ri ina nkarhi wa wena wu herile. Famba ya etlela hi kurhula n'wana wa mina. Inkomu. Hallelujah. Yaka number 10 na 11. Rito hi vakokwani. Ku tsariwe ku sawu. Hambi master hambi mina va swi va ti tiva. Rito hi munghana number 11 Felicia Siwela. Risimu va karhi va ta haleni mahlweni. Oh, Vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste, amen. Mina ni nga yimaleni mi le rito munghana. A ni swi koti mara no fanekele ni yima cause nhlaluko a ku ri munhu loyi a ni tshama na yena every day. N'wana n'wana laha hi ya kona hi famba swin'we. Tsundzuka loko nhlaluko a ta Macema mina ni ri ka grade 12. I fika a amukela hi mina. Mina ni swi kota kusuka le ka block ya hina ni ya le nhlaluko a dyondza kona hamba ni n'wi cheka every day. U na xikhaftini ka nhlaluko sweswi ya hamba hi chekana. Laha ni ya kona masiku hinkwawo loko ni ri la kaya a ni rhamba nhlaluko. Swilo swo tala swa mina a swi tiva hi nhlaluko. Nhlaluko loko a hlambile a ta ka na ka Felicia a ni sasekile ni ku hi tiharikini ka baby girl a n'wi vitana baby girl. Swin'wana na swin'wana na hi endla swin'we ku hava leswi nhlaluko leswi ni nga swi tiveku. Swo tala futhi ta ni lava byela hi mina ku tata mi swi tivi nhlaluko endle yini. Swilo swa komba ku a ni ri munghana wa yena loyi a hi kombela xana vusiku na nanhlekani. A ni swi koti mara ni fanekele ni yima xilo lexi nhlaluko a nga hisela na xona xi nge holi sweswi. Nhlaluko a ri munhu wo hlonipha swinene. Kambe nkarhi wun'wana ni tshama ni ntsena tati mara ni n'wi byela ka nhlaluko tati mina wo hi tshama swin'we hi tichomi kahle kahle mara wa ni vitana tati. Yo, ni lahlekeriwe ngopfu la mugangeni mina ni kota ku tshama na nhlaluko ntsena ku hava n'wanyana. Pasani ku ni lahlekeriwile ende a ni voni ku na ha ta va na chomi yin'wana yo fana na nhlaluko la mugangeni. Laha hi hamba hi endla swilo swo tala swin'we, hi endla yini, hi ya kwini hi famba swin'we. Swilo swa mina ni byela nhlaluko hambi ko sesi wa mina ni nga n'wi byeli a ni byela nhlaluko. Ka nhlaluko wa swi tiva ku ku endleke yini, wa swi tiva ku yini yini. Nkarhi wo tala loko mi ni vuya la kaya loko ni fika mi no fika navusiku a ni ta fika ni ku va ya tikwini i kona nhlaluko na. Then nampundzu a ni ta pfuka ni tirhatirha ka hina ni ta laha ni tela ku vo nhlaluko fiki hi tshama hi catch up swo fana na sweswiya. Baby girl ni ta ku misa swinene. Swilo leswi nga ndzi na xona xi nge holi sweswi. Mara ku a wu ri munhu loyi a ni kota ku tshama na yena ni pfula xifuva xa mina ni n'wi byela mahungu ma mina hambi ko susa mhani ni nga n'wi byeli. Loko ku ri ku rhandza ka Xikwembu moya wa wena etlela hi kurhula mara loko ku ri ku rhandza ka vanhu famba tilwela. Inkomu. Hawu Yesu, Xo sungula i ku xeweta eka mufambisi wa ntirho na vakhandli va nhlonge hinkwenu. Ni xeweta na va vukosi va lava fambisaka kwala tikweni ra Babama. Ngopfungopfu ku va mi pfumele ku nyika va ndyangu lowu ku veka n'wana wa vona. Aka leswi ni lavaka ku swi kombisa ngopfungopfu eka va ndyangu. Ntirho lowu mi nga wu tirha wa ku kulisa n'wana loyi a ri munhu loyi a kota ku landzelela xikolo. Na le ka lavan'wana va nga sala ndlela leyi mi nga yi tirhisa ya mahlweni tirhisa. Aka nkarhi wa sweswi swi kala ngopfu ku n'wana a kota ku landzelela xikolo a za a fika aka ntangha 10 kumbe grade 12. I ntirho wo tika ku va N'wana ka nkarhi wa sweswi a landzelela xikolo mara la ka nhlaluko a mi tirhini ntirho wa n'wina tanihi vatswari va vana. Se a ni ta lava ku na le ka lava nga koho vana mi yisa mahlweni ntirho wa ku va khutaza ngopfu aka mhaka ya xikolo. Xin'wana lexi ni nga xi vulaka a hi hanyeni khi hi swi tiva ku endzhaku ka ku hanya ku na rifu, endzhaku ka vutomi ka fiwa, no ka ni nga tivi ku endzhaku ka rifu ku na yini. Se hi ndlela yaleyo ni vula ku amukelani xiyimo lexi. Xikwembu xi hloka lexi nga xi veka ku tsema vutomi bya vana xi pimangi ku loyi ta va ri na malembe mangani hi ya nga fanela hi ku se xihloka xa rifu xi n'wi tsema. N'wana wa bebuliwa namuntlha tlha hundza misaveni. Se hi ndlela leyi la ku vula ku sesineli amukelani xiyimo lexi. Ivi n'wina mi sala mi hanya mi kurisa n'wana la a nga sala hi ndlela leyi a mi n'wi kurise xiswona ku va landzelela xikolo. Hi swona swi nga ta endla ku vutomi byi kota ku byi ya mahlweni. Ni tlhela ni lava ku kombisa ku tanihi vakhongeri kumbe vafundhisi loko mi ri na timembara lomu mi khongelaka kona mi nga yimeli ku ti mi vhakachela hi nsota ntsena. Na n'wina humani tanihi ndyangu, a ni mfundhisi va ri na ndyangu, mi vhakela timembara leti mi ta kota ku vona vutomi bya ta byona bya siku na siku. Swi ta mi komba ku swi nga endleka mi nga khongeli na vanhu va kahle kumbe mi khongela na vanhu va kahle. Mara loko mo yimela ku va ta hi nsota ntsena swi ta biha siku rin'wana loko mi ya mutini fika mi kuma ku kasi ku na mahanyelo lama, ivi mi tlhela mi ya dyondzisa vanhu ku rivalela. Munhu loyi a nga rivaleliku mo ni vula straight a nga khongeli. Ku khongela hambi wo vavisiwa njhani fanele rivalela. I marito lama a ni lava ku kombisa ngopfungopfu ka ndyangu walowu ka Maluleke. Inkomu mfambisi. Oh hallelujah, Nkateko, oh Yesu, oh Matima, oh yeah. Awusukume nje unyakaze kancane wazi Hallelujah. Amen. Ni pfumela ku eka nongonoko lowu ni nga nyikiwa wona hi ku ya hi list leyi a ni tlulangi munhu ni munhu ni nga tshika ni copeta ni hundze van'wana. A ni lava ku cinca programme ni vula ku ni twisa ka mina a ni tlulangi munhu. Eka nkarhi wa sweswi hi ta eka nkarhi wun'wani wa rito ra Xikwembu laha Xikwembu xi nga ta vulavula hi nomo wa mfundhisi. Rito ri nga rona ri nga endla hinkwaswo ri hi kombaka ndlela. Eka sweswo ta kombela ku tekiwa risimu hi ku titsongahata hina hi kotaka ku yima hi ku xixima Xikwembu, hi yima ivi mfundhisi va ta emahlweni. Yeah. Mufambisi wa ntirho ni khensa nkarhi lowu mi nga nyika wona. Ivi ni xeweta tatana Yuza Maluleke. Hi mpfhuka hi sungula xikhongelo leswi. You were very, very much supportive to your daughter's children. May the Almighty God bless you. Ivi ni xeweta Sesineli xiyimo xi te tani. Na tsaka hi ku ni vona i kota ku yima i tiya. Ene sweswo swi endliwa hi rito ra Xikwembu. Ni tsakisa hi ku i vurile ku ri leswi mina ni vulavulaka swona hi leswi wena u pfumalaka swona. Mina a ni tirhisiwi mfumo wa munyama. And I don't serve the devil. Ni tirhela Xikwembu xa matimba hinkwawo. Se ene ku na mfumo wa ku vonakala, ku na mfumo wa munyama. Ni nge yimi la ni yimelela mfumo wa munyama. I'm not an agent of the devil. I serve the Almighty God. And I will die serving Him. I'm not a pretender in this kingdom. Hikuva vanhu van'wanyani va toloverile va ka va nghena tikereke va ka va loya. A ri mfundhisi a loya. Loko va twa ku swilo swi humelela swi te tani, va ku Xikwembu a xi nyikile, Xikwembu xi tekile. Ku nga ri xona. So I want to advise everybody who's here, you better fasten your safety belt. Ku tilo ri la ku vulavula. A ri nge vulavuli swona ri vulavula leswi Xikwembu xi lavaka swona. Hallelujah. Ba Xikwembu toro matimba Hosi Yesu. Khensa vukona bya n'wina ka ndhawu leyi. Vulavulani tanihiloko mi ri Xikwembu. Vulavulani vutomi bya hina. Mani na mani lowu mi lavaka ku n'wi pfuna a pfuneki. Lowu lavaka ku ntshunxa a ntshunxeki. Lowu lavaka ku n'wi lwela n'wi lweleni. Bava ni alela matimba wahi ni wahi ya mfumo wa munyama exikarhi ka hina. A ku ri moya lowo kwetsima la nga ta ya mahlweni a endla leswi n'wina mi lavaka swona hi vito ra Hosi Yesu. Amen. Ta hlaya rito ra Xikwembu la ka Pisalema 35. Hi wa vunharhu ni vulavurile rifu Pisalema 89 verse 48. Leyi hi wihi munhu loyi a nga ta ka a nga fi? Hi wihi munhu loyi a nga ta ka a nga voni rifu, la nga ni matimba ehenhla ka rifu? Kuma ku kona. Hi wa mbirhi, rito ra Xikwembu loko lava hanyaka va swi tiva ku va ta fa, kambe lava feke a va ha na xiave ka misava leyi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Lava feke a va ha ri na xiave ka misava leyi. Tolo a hi vulavula hi ku Mupisalema tlakusela mahlo ya mina etintshaveni. Ku pfuna ka mina ku ta huma kwini? Ku pfuna ka mina ku ta huma ka Yehovha. Se a hi languteni la ka Pisalema 35. Ta hlaya verses 1 to 8. Ta hlaya ni karhi ni famba na yona. Lawa ni Mupisalema ku nga Davhida i ri, oho Yehovha, ndzi lwele eka lava ndzi pfukaka. Lwana ni lava lwaka na mina. I Pisalema la. Yo vanhu va tala va tiva ku Xikwembu. Let me introduce to you the other part of the God that you don't know. I Xikwembu xa ku lwela. Amen. Amen. Ku na tinyimpi misava leyi. Ku na vanhu lava nga ku lweni na wena. Ku na vanhu lava nga ku lweni na mina. Swi humelela kwala ka misava leyi. Sweswi hi ngo lo momomo la vo tala ku fambe nchumu la. Wa tirha, you have got nothing. I struggle no xava mbedhu ka ri pfukela ntirhweni masiku hinkwawo. Who is causing that? Someone is responsible for that. Ku na laha nga ku lweni na wena hikuva ku teke na dzano a wu na mhaka na swona. Ri Xikwembu xi ta swi vona loko ni file. Lexi ni xi khongelaka xi swi vona. Lexi nele a xi khongelaka xi swi vona a hanya. Va kona vanhu lava nga ku lweni. Hi yo mhaka Pisalema i ri we hosi lwana ni hinkwavo lava lwaka na mina. A ngo penga ni. I va vonile. Van'wani lava lwaka na wena va tlhela va hlekelela va ndzi nga ku va ku rhandza. Hi ku hina vanhu vo pretenda misava leyi. Va karhi va ku onhela. Va gilela vana va wena. I bebula vana bebulela ku va ta giriwa. Va tlhela va hlekelela. Va ku swi vuriwa. Mina le ka mfumo wa ku vonakala ni lwa na mfumo wa munyama. Ni nge yimi laha ni yimelela Sathana na valoyi ni ku hayi mi kahle ngopfu. Tshamela kun'wana loko ni chumayela un'wana ku ha a swi vuriwa swa vuriwa. Wo tshika ku boha yini kasi? Hallelujah. Va kona vanhu lava nga ku lweni na vanhu va onhela vanhu. Tsundzuka mhani un'wana wa le Holofani. A ri na n'wana wo saseka a ka na dyondza xikolo kwala Joni hala. Va n'wi gila sweswi va nga n'wi gila swona. N'wana wo saseka kokwana va nga tivi ni nga kombisi mani laha. A bela xitayele xa manyunyu xa misisi. Hayi leyo hangalaka ingaku loyi nyenga ku chayeriweni. A ti zamile yaloye. A basile a huma bavhini a ngo fika nghena matini a fika hoxa milenga huma famba a hlamba basa. Mara vanhu lava lwaka na vatswari va yena va na yena va swi kota ku na kona hi la ku laya tata wa kona. Ku a ta hlupheka hikuva vana va yena va nga n'wi hluvukisa. I kula risiwana. Na loko a ri marhumbini a va nga ri na nchumu. Namuntlha vanhu va tiya va chela na masi va totela na rhama xinkweni va ku ta swi vona. Se swi liwa loko nghena movha a nghena thekisini vanhu va sungula ku pfula mava mafasa kanun'wa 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 kanun'wa. A za a tshika xikolo a yima nga ha exikolweni. Ivi va n'wi tiyisa le kerekeni siku rin'wanyana. Va ku mfundhisi hi na problem. Ni dlawela sweswo phela mina. Loko vona vanhu va kukumuka ni dlawela ku ri matimba ya vona lama va onhelaka vanhu na tshova hi vito ra matimba ra Yesu. Va kwata. Ivi n'wana loyi va n'wi tiyisa. Loko wena Xikwembu lo i lwelaka vanhu hi lo n'wana i cheriwe risema ni swi tiva hambi a ri ra xintlan'wani ke hambi ri ra yini ni huwelela ka lowo matimba hinkwawo. A n'wi pfuna a tlhelela xikolweni n'wana. Na sweswi swi dyondzeki hi tiyi. I Xikwembu lexi xi lwelaka vanhu. Ku na Xikwembu lexi xi lwaka na hinkwavo lava lwaka na wena. Loko i ri na Yesu tshika ku kangetela ku xanisiwa hi vanhu. Hikuva kona lava nga sayilaka mfumo wa munyama a ku phu ya mina lama. Loko na hanya swi nge pfuki swi fambile swa yena. Ni yimela swa wena swa famba kusuka namuntlha vito ra matimba ra Yesu. Swi ta famba. Va ri kona lava lwaka na wena, va nga ri kona, swa wena swi ta famba. Nizonda, I don't care. After all, you never called me. Kona laha nga ni vitana. Vitana ku i va loyi mina. Lava loyi na nhlekani mi ya kerekeni na vusiku mi ya khoma timithini endzeni ka kereke mi nga mbalanga. Va kwata vanhu, a fanelanga vuli, a fanelanga vuli. Ni le ku vuleni, famba ya bota ka Sathana, a nge endli nchumu. Hallelujah. Ni twa ku vava loko vanhu va xanisiwa. Ni twa ku vava. Ku ri na lava va tongaka va ti bombisa na matimba mina. Loko no komba ri ntiho ta pfuka nga ha ri kona. Rifu ri ta ta ri ta ku solva. I ta fa na wena. Hallelujah. N'wana un'wanyani wa chomi ya mina la yena dyondza xikolo kwala Joni. Loko a xikolweni mativa a khohlola nga ko va mindyangu. Va za xikolweni va ku hi kombela i yima for 3 months nga ha ti xikolweni. Ivi ni foyinela mhani wa yena a tirha loko ni kombela i n'wi vuyisa n'wana loyi. Ta n'wi khongelela ku na matimba lama Xikwembu xi nga nyika ya nga riki kona ka vanhu van'wanyana. Xikwembu xi vitana vanhu ka ti-area to hambanahambana. Ivi ni n'wi khongelela, Xikwembu xi n'wi pfuna. The following Monday i vuye wa mintlhanu n'wi khongelela ni ri ka service ya vantshwa. The following hi weekend a tlhela tlhelela Joni, a tlhelela xikolweni. Un'wana wa mfundhisi wo ka nga ri na mavondo i n'wi khongelerile swi nga endli, a ku na khensa mfundhisi ni ku a khenseni Xikwembu. I munhu la hanyaka ka misava leyi. Hi yo mhaka Davhida ke we hosi lwana ni hinkwavo lava lwaka na mina. Hallelujah. I ri khoma xitlhangu lexitsongo ni lexikulu. U pfuka u ta ni pfuna. I byela Xikwembu ku xi khoma xitlhangu. I vona nga ku loko xi khoma, loko se Xikwembu xi khoma xitlhangu xi nga xi khomela ku lava ku ta ku bambetela kumbe xi lava ku ta ku katekisa. Ene loko se i lwela hi Xikwembu, it's a matter of life or death. Ene Xikwembu a xi hluriwi. Ku hava la nga xi hlulaka na siku na rin'we. Se a hi dyondzeni ku teka Yesu i huwelela. Loko ti vuya huwelela. That's why ku ri na risimu leri nge eka Yesu swi ta lungha. Eka Yesu swi ta lungha. Huwelela. Huwelela. Eka Yesu swi ta lungha. Van'wana makwati mi languteke nga ku mulani wa magazini. A hi yimbeleleni, a hi yimbeleleni. Makwata leyi na wu faya mfumo wolowo. A ku na nyoka leyi nga ta fambafamba la kusuka namuntlha hi nomo lowu. A ku na mithini wa valoyi nga ta khomiwa la Babangu. Ni yime kwala hi vito ra matimba ra Yesu. Mithini wun'wana na wun'wana lowu mi nga ta wu khoma n'wina vo haha, ni rhumela ndzilo wa tilo. Kwata. Hallelujah. Hallelujah. I ri hlomula tlhari u sivela lava ndzi hlongorisaka. Hallelujah. Ku na Xikwembu, ku na tintsumi ta tilo leti hi lwelaka vusiku na nhlekani. Tolo loko ni karhi ni khongela loko Xikwembu ni lava tintsumi ta tilo ti va ti ri kona namuntlha la. Ti ta dilana lavo misbehave. Ku na vanhu van'wanyana Bibele ri do not touch my anointed. I'm not a devil worshipper. You must be careful. Ene ku hava la nga zama a ni challenge a nga hakeli. Ku hava. Never. It can't happen. You can't go unpunished with this God that I serve. Ku na tintsumi leti hi lwelaka. Loko i hi languti ngopfu mi nga go va vutisa lavo pfuka va ta ku byela ku hi hina va mani. Hayi ku hina wa nga bofa u voni nchumu. I tiva sweswo va tlela va ku dyisa swilo masiku hinkwawo, va ku onhela ku nga fambi nchumu, va ku tlerisa na swilo. Mi hlengavele mi tele mi tlerisiwaka na swilo laha. Na nuna wa nga ha ku cheki. A nga ha ku cheki, a ni yi kume boyfriend yintshwa kumbe nuna wuntshwa. Dile dya loko dyoza ti sungula ku khuzela na wena. Yi ta suka kusuka na mukhalabye. Hallelujah. Swi humelela ka misava yaleyi. Swa endleka. Hallelujah. Ku na Xikwembu lexi nga ni matimba lama munhu a nga riki na wona. Vana va ye tikerekeni va tirhela Xikwembu. Hallelujah. Leli Xikwembu xi ta ku lwela. Xi ta ku lwela. Ni vurile siku rin'wanyana kwala. Ni ku na ndzisa ya mina va ku Selina tshama leyi. Tshama lova swin'wana swa xitori. Hi nkosi wa yena ni yime ni vula ni ku loyi mi nge n'wi tirhisi ni ku a ngo lowu fa loyi lo tekiwa. Khegula un'wana a sungula ku rhurhumela. A nga heta nkarhi a famba. Ene ni vula ene the following day a ku ri Mugqivela ku Sunday ni n'wi deliver a famba etilweni. That's why lava loko ku ri na lava nga n'wi teka va swi tiva ku a va ha ri na yena. Hi Xikwembu lexi ni xi tirhelaka. Nyimpi ya ximoya na yi tiva. That's why look, I can call anybody in the spirit. Ni nga ku vitani ta ni byela to ku nga si tshami byela munhu. I moya wena wu dyi nyama dyeto ni. Leri ko va nqina leri nga tshama ndzeni ka rona. That's why na swi ku faku moya i va a wu humile leti dyo ti nga ta nghena la. That's why Bibele ku miri lowu wu nge pfuki wu vone ku fuma ka Xikwembu. Se ku na Xikwembu lexi lwelaka. A hi tshikeni ku hluphekisiwa, hi tshika ku chavisiwa hi vanhu. Va ku ni ta ku komba, a wu ni tivi mina. Mina ni swi tivi ku fe vanhu vangani lava ringeta ku lwa na mina. I don't know how many are they. Ene ni swi tivi ku ta fa vangani. Hallelujah. Ku na Xikwembu. Bibele yi ri ntsumi ya tilo, ntsumi ya Yehovha a yi va hlongorisi. Ku na tintsumi to hlongorisa. A yi ku hlongorisele ku lava ku huwa na wena. Loko yi hlongorisa valala a yi lava ku huwa na vona. Yi lava ku ta ku lwela. Loko Davhida ku hosi lwana ni hinkwavo lava lwaka na mina. Loko Xikwembu xi sungula ku lwa na valala va wena i nga tlhe va rilela. Xikwembu loyi mhani wa mina, i malume wa mina, i swimanimani wa mina. A swi tirhi. Laha ka tiko ra ximoya a swi tirhi. Nyimpi loko ri nyimpi. Loko ku Xikwembu ni lwele, xi ta ku lwela. Hallelujah. Xi ta va hlongorisa valala va wena. Xi tirhana na vona. Vanhu va fanele va tlela. Loko va ri na vana, loko va dyondza xikolo va fanele va pasa. Loko va heta ku pasa va fanele va kuma mintirho. A nge ku tirhi, a nge ku tirhi, a nge ku tirhi. Wa fanele nga tirhi. Wa fanele nga tirhi, va vona va nga va tirha. That's why mina loko mi pfalela vana va vanhu mintirho, loko ni khongelela va ka vo lo pfala, ni hlongorisa lava wena ntirhweni, huma ntirhweni, mi ya tshama na mana wa n'wina kaya. Ivi loyi a nghena ntirhweni. A hi sele. Hi ku mi onhela vana va vanhu. Ku na vana vo tala laha vo rhendzela ku va rhandza mi dyondzisa n'wana ku vava ku heteleleni va pfaletela mintirho ya yena, va pfaletela mintirho ya yena, ve ri nga vuli. Mi nga vuli. Mi nga vuli. Mi nga vuli. Khongelela vanhu vo tala Xikwembu xi va pfuna va tirha. Un'wana a tshama ro ya ka ti-interview. Va nga va lwa na yena ku ri swilo swa yena swi nga fambi. Eka ti-interview a vuyi. Loko wona ku tlhandleka, that's why lama yo ba munhu lama. Yo khongela vanhu va kateka. Loko loko be wona I ta fambe vulavula na tiko leri hinkwaro. I cakunya ku ta vi cakunya yini swi ta va swi tivana na wena. I yo khongelela vanhu. That's why ku endla yini na yini swa ni tikela ku ni tlakusa voko. Xikwembu xa lwela. I ta tirha wena. Amen. Xikwembu xi ta ku dekela tafula emahlweni ka valala va wena. Amen. Xi lunghisa swilo swa wena. Amen. Leswi vanhu vo ka va nga swi laveki. Ha mi nga vileli. Ha mi nga vileli. Ha va ka va onhetela swilo, va onhetela swilo, va onhetela swilo. Ha mi nga vuli, mi nga vuli, ma nga vuli. A vula. Na vula hi vito ra Yesu. Hallelujah. Xikwembu xi ta mi lwela. Sukelani ku hluphekisiwa. Vana va n'wina vo tala vana va n'wina a va yi vukatini. Na ku saseka ka yena. I ta ba ti-hairstyle ti helela. Lava nga ta tshunela xikhalabye xo pfumala na matini hi festere, hi festere, festere. Tingamula a ti tshuneli. Na ku i sasekile. Va nansela vanhu. Va ri nga vuli. Va kwata. Vana van'wana va fanele va ya vukatini mi dya cuma. Mi koxa na n'wina ma hanya mi tiphina. Va lava ku lovoriwa lava vona va ka vona. Ha lava va ta tshametela kwalaya va ta lungha swa vona swi nge pfuki swi lunghini ni ta onhetela. Ku lunghe swo tala khongelelo vo tala Xikwembu xi va pfuna xi va lwela ene xa ha to va lwela. Na n'wina xi nga mi lwela loko mi swi lava. Sukelani ku xanisiwa. Huwelelani eka Yesu. Mi khongela ku Xikwembu hi pfune. Xikwembu hi lwele. Ku lava kulukumba van'wana va ringeta ku lwa na kereke ku hala kaya. Vo nghena tikereke a ri mfundhisi. Loko vitana mina ximoyeni ku Xikwembu xa mina. Loyi na n'wi katinga hi ndzilo. Ku na ku katinga vanhu. Ha ku roaster. Hi ndzilo wa tilo. A n'wi katinga, n'wi katinga, n'wi katinga. A hlangana na un'wana wa membara ya le kereke ya hina. A fika ku wa swi vona i lehini nkulukumba yaloye. A ku a ka famba so. A ku wa swi vona ku mfundhisi wa n'wina wena ndleni. A ku wena ndleni. A nga ha chavi ku ri munhu loyi ene i munhu wa so a sungula ku ziphunula yena. Loko a kuma ku u hoxekile la. Ku na ndzilo wa tilo wa hisa. Amen. Mi famba mi xanisiwa hi vanhu mi ri na Xikwembu lexi nga na matimba hinkwawo. Huwelela. Nghena ndlwini khongela. Van'wanyana va rila la. Famba mi tekeriwa na vavanuna hi swinhwentana. I ku tshemba matimba i pfinyapfinya na tirhoko. Xi ta mi hlamula xi ku loko mi nga hlambi mhani ni endla yini mina? A swi lavi mi pfinyapfinya nchumu. Mo khongela. Hallelujah. Mi xi vitana mi ku wa sala. Mi rhwala nsamboko ni mi dyondzisa vuloyi bya ka Yesu mina. Khoma nsamboko mi nga se mi rhuketela. Tekani nsamboko. Mi xi hluvula mi ku la ku hluvula mi ku ta. Mi xi langutisa n'wana na n'wana laha mi lavaka kona. Loko mi languta ku xi languta avuxeni mi ku i khomelele languta leyi mi ku nsamboko. I hambana na nuna wa mina. Mi ba kun'wana na kun'wana kwalaha mi ku lavaka. Imaginani kwalaha mi lavaka kona. Loko mi lava kwalaha ku xi ta hatla xi tsutsuma mi ba kona hi vito ra matimba ra Yesu. Swin'wana mi ta tshama mi lavalava mi famba na tin'anga. A swi lavi tin'anga, a swi lava Yesu. Ni tshame ni khongelela hi. Ni dyondzisa vamanana kwala ka man'wanyana ni dyondzisa vamanana. Ni va dyondzisa loko mi nga fambi mi hlupheka ne. Teka nsamboko mi ba, mi ba, mi ba. Yin'wanyana a ni vavanuna loko a lava ku kota ku huma i tana switori kwatakwata ene mhani loyi a nga pfukanga kahle swi voniwa ku loyi a nga pfukanga kahle swantswa ni ya kwalomu ni ya thewukela. Loko a huma hi movha mhani loyi o pfuka ku samboka a kwale ya kona ku na nchumu nga ta xi endla in the name of Jesus. Aba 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 a ku ni ku bana xexo i fambisaka xona i ni siya la ba nga ba ba nga ba vito ra matimba ra Yesu. Ni vekeriwa sweswiwani ku miti ya n'wina yi nga lunghi. Ivi loko a khongela loko yi fika le njhinga yi lava ku tlhela yi kombisa ku se yi fikini kwalomu yi ya kona yi n'wi foyinela yi tlhela yi nga yi khomi yi sungula ku vitana na swihlangu leswiya swa le muti lowuya swo ka swi nga ri swa yona hi mavito. Yehovha a ni khongerile ku a ku endliwi nchumu. I xin'wetani xo humelela xi nga ri kona xo humelela a ni vulavula na vatswatsi twanani xo humelela ivi a jika vuya ku ya wena wa loya wena mi fambe mi hluphekisiwa ku na Xikwembu lexi nga ta mi lwela. Haleluya. Loko vana swi nga endli swona khongelani a hi timhaka to khoma mi gembetela kumbe va lo n'wi gadla mi swi tivela kwihi va n'wi onha va n'wi onhela. Haleluya. Bibele la yi ri khombo ri a ri va fikeli va nga ri langutelanga. Na yimela valala va wena. Let destruction call them unaware. Ku herisiwa a ku va kumi va nga langutelanga nchumu nkama lowu va nge hetile va karhi va cina va cina va cina khombo ra tilo a ri va wele henhla hi vito ra matimba ra Yesu. Fanele swi lungha swilo swa n'wina. Ni le Xikwembu xi ku pfuna ene xi ta ku pfuna ku ya mahlweni. Loko va ku vona i tiyile va ku mi nga ku ho giya ngo giya ku na loyi a n'wi nyikaka matimba ya ku a tiya ku nga Xikwembu. Haleluya. Haleluya. Loko n'wana loyi a tekiwe hi Xikwembu khensa Xikwembu. Loko va munhu ni ku byela ni yime kwala i nge tshami na yena namuntlha wa nga ri Sonto. Mindzuku mvulu kambe nga ha ri na yena ni vula loko a lo teki munhu i ta va i nga ha ri na yena. Loko ni swi lava ni nga ku delivhara ku a rhangula a ku gembetela masiku hinkwawo a ku balele vanhwini a mi xi tivi Xikwembu lexi n'wina a ku balele vanhu nkama loyi karhi a ku pu tachano vulu munhu loko a nga a lo pfuriwa vanhu va ndzi nga ku va swi tivi ku ku na ku pfula misava leyi swi kona ntima wa yena swi tiva kahle mi pretend nga ku a swi ndliwi hikuva a ni murhangeri va fundhisi va valoyi va dzonga va sivasiva ye sivasiva ye sivasiva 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 sivasiva. Haleluya. Leleriseni ku a ku nga vi na michini laha wa hela timichini. Tshame siku rin'wanyana ni vhakela ekerekeni hi mhani van'wanyana vo nghena kereke ya ZC leya Nyeleti. A hi ri xikhongeleni a va ta xikhongeleni a pfumela hina vanhu va ta Xikwembu xin'we swo i va ta mhani lavaya ku ri mandza hi ka hi khongela ni yima loko namuntlha hi lava ku va nga accident la moyeni la valoyi va banana loko a ku fambi nchumu swilo leswi va swi tirhisaka ku haha hi swona swi tlumbani va fa. Khongele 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 famba mhani luwa o ta ro sungula kerekeni hi xa mundzuku a pfuka landza un'wana a nghena na yena kereke a ku kute mhani un'wanyana a fika kasi wa ni nghena kwi kereke masiku lawa a ku wa ni nghena kwala ni nghena kona a vula ku la nghena kona ka ZCC a ku wa tiva to la hi tlelaka hi banane ngopfu la mpfhukeni la a ni byeli. xitori a ni n'wina mi ma tirhisi matimba lama mi tshika valoyi va tlanga hi n'wina va n'wi onhela vana va n'wi onhela nghena ndlwini mi khongela ku n'wananga wa pasa xikolweni wa humelela van'wani mi dyondzisa vana va ya xikolweni loko a vuyavuya ri devil worshiper swi lava matsolo mi rila mahlweni ka Xikwembu nkarhi wa ku vanhu va ta giya hi ku onhela vana va vanhu wu fike makumu haleluya Xikwembu xi kona lexi lwelaka vanhu ene xi ta mi lwela la n'wina leti wa mulani ya mahlweni heti ni la ku ta mi khongelela muku ankosini wa nhlaluko ve ni nhlaluko tesa ni kume ku pfuneka haleluya mi nga pfuneka na n'wina mukhegula un'wanyani i tshame a tisa n'wana wa yena n'wana loyi u na swi rhandza a thyakisiwa a hisa na yindlu ku ri na xibokisa xa gezi ivi a helela a titivala va ni fonela ri kaya ni ku n'wi tiseni loko va fika la movha hi mpfhuka va nga n'wi khomisa sweswi fika ni pfula garage ni n'wi lateni kwalano ni kokwani mi lava ku ta ku Xikwembu xi mi ndlela yini va ka xi ni pfuni n'wana wa mina hanya khongelela a ku bulumuku ene n'wana yaloye loko a cata va tlhela va ni vitana va ku wa cata loko kota ni ka ni ya kun'wanyana xi n'wi pfunile Xikwembu a cata na wa n'wina yi ta cata na swa n'wina swi ta lungha Xikwembu xi ta mi dekela tafula emahlweni ka valala va vulavulerile ku ku nge pfuki ku lunghe swichumu swa n'wina swi ta lungha hi nkarhi ma swi tiva ku valoyi va cincela vukati n'wina mi nga pfumala ku vukati a mo pfumala vukati hi ku nuna a nga ri kona ku teke byin'wanyana byi nga na nyoka ni n'we ma nyoka byi tshamile ku biha ka byona a byi hlami no hlamba mi hlamala n'wanuna ka za a nyenya he mhani va cincela mintirho va cincela tidyondzo va cincela kona ni nga mi byela swo tala leyi ku tirhiwa hi nkarhi leyi na hina loko suka la hi fanele hi ya kerekeni haleluya ni lava ku ta mi khongelela a ni swi tivi ku n'wina mi langutana na yini mara swi kona leswi mi nga langutana na swona ni lava ku huwelela Xikwembu lexi mi lwela haleluya a ni nga mi vutisi ku i swini ni lava ku ta ku mi prova ku Xikwembu lexiwani ku lexi i Xikwembu xa mampela mo ka mi nga byeriwi xona kahle i Xikwembu xa mampela n'wana n'wana loko huma hala Venda mativa a apply ka ti-interview va nga n'wi hlamuli a ta ni fika ni n'wi khongelela mintirho ya yena yi sungula ku pfuleka va n'wi vitana tindhawu va ku tshame i ta rindzile i tshame i teka ka interview a ku mfundhisi ni ya kwini ni ku langa laha ku nga na zaka ya xa ivi a sungula ku tirha a va tshameli vanhu hi mintirho ya yena va ku wa hemba va karhi va tshundula kwalaha masiku hinkwawo va vekele hala va ku wa hemba i xi dyondzile xikolo mana wa yena a hamba tshwana tinxiyi ku sweka miqombhoti a yisa n'wana exikolweni a nge tirhi se i ta tirha haleluya yena i ta sala karhi a tshundula kwalaya n'wana wa n'we a ka pfukela ntirho yi loko wa yi pfuka nampundzu wa ku hi yena leya n'wana n'wa se malimali luya xi mbale na tikwayikwayi gelegele xa n'wini ku cha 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 xi mi loko n'hweti yi hela xava grosa fridge leya n'wina yo chela mati masiku hinkwawo from January to December so yi ta tala hi grosa straight haleluya ni lava ku ta mi khongelela ni vona loko mi swi lava loko ri ku mi toloverile ku hlupheka a ni ku na lava tolovelaka ku ri hambi hi toloverile a yi fika laha tolovelaka a ka ha na mhaka nkarhi yin'wana loko ni ndla ti-crusade ni vona vanhu ni ku okay hi siku ro hetelela ni ta mi vona hi wun'we a hi leswi swo humesisa mali swa one on one sweswi endliwaka swa sathana swi nga kona swo tekela vanhu timali va ku one on one lola ku twisisa ni ku humelela i ta hlaya letana na letana ni ku ni byeleni mhani la a vona xi. Leswaku ta swilo swi ta khudzela na n'wina a swi ti va ku swa hi ta no chava ku vula. Ma tiva mhani un'wanyani koko a ni nge hleki a swi hlekisi sathana wa i na tihanyi a ku xata ene xi tirha ku tlula na mukhalabye wa la kaya. That's why a ku i chava no vula hi xo xi tlelaka na n'wina ene la ku ta xi dlaya. Ni nge vutisi ku mi yimi ta kombela mi yima n'we mi ku na leswi mi hluphaka ni lava ku ta mi khongelela. Ni nge mi vutisi loko swi la ku la leswi dlayiwaka na dlaya a hi nge se tsipa yima. A hi yimeni milenge la ku ta mi ni vula lava va nga va hlupha ku na leswi mi hluphaka la ku ta mi khongelela. Va nyuma vanhu. Okay. Hambi loko mi nyumana a hi tshembeni ta mi khongelela mi lo tshama. Xikwembu xa swi tiva, mhani swi tiva twana. Ta rhumela ndzilo kwala mi nga kona Xikwembu xi mi pfuna. Mi nga vileli, a hi tshembeni. Baba Xikwembu hi lava vana va n'wina. N'wina mi kota ku lwela. A ni swi tivi leswi va nga langutana na swona n'wina ma swi tiva. A ni swi tivi leswi va xanisaka evuton'wini n'wina ma swi tiva. Van'wanyana Xikwembu vana va vona va tirhi. Van'wanyana a va ye vukatini, van'wani va ya va tlhela va vuya. Van'wanyana Xikwembu va fa va ha ri vatsongo. Van'wanyana Xikwembu loko va fika ka age yo karhi swilo swi sungula ku ka swi nga ha fambi kahle. Van'wanyana Xikwembu ku na swilo swi va hluphaka vusiku na nanhlekani. Va va na khongela tanihi nandza wa n'wina. Nchumu wihi ni wihi lowu va xanisaka wu va onhelaka na wu dlaya hi vito ra matimba ra Yesu. Leswi hanyaka a swi fi hi vito ra matimba ra Yesu. Tintsumi ta tilo a ti ngheni ti yayarhela. Leswi va nga cinceriwa swona va yiveriwa a swi vuyi. Loyi a nga yiva swona loko ri ntirho wa huma ntirhweni, loko ri vukati a humi byi tlhelela ka n'winyi wa byona. Hi vito ra matimba ra Hosi Yesu n'winyi wa hina na mi khensa mi Xikwembu xo lulama, mi Xikwembu lexi nga tsandziwiki nchumu ha Yesu wa Nazareta. Amen. Ni beleni mavoko phela ni mi zamazameni. Okay, kumbexana beleni pfala ntirho, i ku pfala ntirho musi. Mi ta vula leswi vulaka swona loko loko va heta ku pfala hi nga suki ka ha na number 14. Okay. A hi tshipeni Baba Xikwembu hi vito ra matimba ra Hosi Yesu n'winyi wa hina a ta famba ku yisa masalela ya n'wana wa hina endlwini ya yena ya la misaveni leyi. Baba na khongela hi hlayiseni mi hi sirhelela hinkwenu. Pfunani mani na mani hi vito ra matimba ra Hosi Yesu. Amen. Tatana Yuza, tanani mi ta hi byela ku hi suka lahawani hi fambisa ku yini, hi endlisa ku yini. Inkomo loko hi suka laniwani ku ta rhanga leyi ya video ivi ku landzela tihexe, ku landzela tihexe, ku landza ya mfundhisi, ivi hina van'wanyana hi landzela hi le ndzhaku. Hi ta kombela lava hi ya humesa bokisi endzeni ka yindlu ri nghena ka health. Mi ni twini ni te ku ta rhanga ya video ivi ku landza ti-undertaker ivi ku landza ya mfundhisi ivi hina van'wani hi landzela. A hi yeni hi ya humesa bokisi endzeni ka yindlu ri nghena ka health. Moya wa Mishumo ya Mishumo ni bonina Mishumo ya Mishumo Mishumo ya Chirinzi. Hallelujah. Thank you. Haleluya. Loko va lunghisa a yeni mahlweni. Lavani swiluva swa mina. Loko swi ri kona loko va ha lunghisa loko na leswi nga tsariwa va ta va ta hlaya swi ta sala swi vekeriwa ka ndhawu. Okay, hi ta ya ka number 3. Magerman mi ri yini? Swona majenene hi hina ntirho lowuwani wo fana na lowu hina hi nga majenene hi twa swi hi vava ngopfu hi lahlekeriwe ngopfu hi vanhu lava ha va languterini ku no hi vona va nga ta hi komba leswinene. Se ku famba lavantshwa lava fanele va hi komba leswintshwa swa kahle. Se loko hi ri majenene hi twa swi vava ngopfu, swi hi vava swinene swinene ngopfu hi ku loko hi tirha ndhawu yo fana leyi hi twa swi hi tikela ngopfu ko va ku ri ku ho boha timbilu ku hi ta ku swi yini a swi hi tsakisi. Mina ntshembo leswaku i ko tala ni kha ni vulavula hi timhaka ta ku va ku ri ku hi heleketa varhandziwa lavantshwa swi vava ngopfu lava hi languteleke leswintshwa ka vona. Hina hi nga majenene swi hi twisa mbilu ku vava va Maluleke na van'wamaluleke na vakokwani na vatukulu a mi lo famberiwa mi ri n'wexe hinkwenu hi rila na n'wina. Se number 2 leyi ni nga ta mi kombela vaakatikulu va le Babani, masipala va ni rhume leswaku ni mi kombela leswaku hi wa vumbirhi hinkwenu vaakatiko va le Babangu ya hlangana le kerekeni ya ka July laya hi 2 o'clock nanhlekani va ka masipala va tala hi 2 o'clock ya hlangana le kerekeni liya ya ka July vaakatiko hinkwenu. Hi khensile hi ya ka number 4. Lava nga ta vulavula kusuka sweswi a va ta yima kwala ni nga yima kona va ta kota ku vonaka kahle. Hi ya ka number 4. Va ndyangu va tiviseni switiviso na no khensa hi rito hi Mr Mathebula Maxon. Tana ni ta yima kwala ni nga yima kona mi ta languta timhaka letiya. Inkomo vakhandli va Nhlonge ni rhumiwe ku ta yimela ku khensa van'wanati va ri va khense swinene leswi mi nga endlela swona ngopfu aka vaakatiko ni n'wina va kereke vayeni hinkwavo lava nga haleni. Va ri mi nga swi endli ntsena lani hinkwako lomu swi humelelaka kona swo fana na leswi va kombela mi humelela tanihileswi mi nga hi seketerisa swona namuntlha. Se kusukela laha va kombela hi tlhelela kwale kaya le laha hi sukeke kona hi ya hlamba mavoko. Inkomu. Mufundhisi ndzi pfaleleni ntirho Pastor RJ Ngwenya. A hi tsipeni. Bava Xikwembu hi khensile ku va mi hi pfunile kusuka loko ntirho lowu sungurile ku kondza hi ya fika ka lowu nkarhi. Bava na khongelo hi vito ra matimba ra Hosi Yesu, ha ha ta famba hi tindlela ta ku hambanahambana. Ni khongelela ku hlayiseka ka mani na mani, alela tinghozi mapatwini, ni alela ti-breakdown lomu mapatwini. Xikwembu xanga hlayisani mani na mani la nga teka nkarhi wa yena a ta wu nyika eka ntirho lowu. Xikwembu xa matimba hinkwawo, pfunani va ndyangu, pfunani hambi ku ri mhani wa mufi, n'wi hlayiseni mi n'wi vukarha ehansi ka ngati ya Hosi ya hina Yesu Kreste. N'winyi wa tela mi khensa ha Yesu wa Nazareta. Amen.